Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, mardi le 7 Me. Nou pou konmans avek bann gran tit. Alokasyon later gouvernman pou aprezan baze lo kantite lannen sa laplikasyon e lo abilite finansyel sa dimoun pour devlop sa later e konstri son lakaz. Aktivite nasyonal sa lannen pour Lazournen Konstitisyon e Lazournen Lendepandans pou annan bokou levennman kot manm piblik pou kapab partisipe. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in ozordi kontinyen kestyonn plizyer antite baze lo rapor Oditer Zeneral pour 2022. Premye O Komiser Kenya pour Sesel i prezant son let akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan, State House, bomaten. Nou pas aprezan lo bann detay. I annan plis ki 2000 dimoun ki ankor pe espere pour aste en kare later avek gouvernman pour zot konstri zot lakaz. Dan en konferans lapres, Sekreter Prensipal pour Later, Denis Barbé, in dir ki revizyon dan polisi pour aste later gouvernman pou ed gouvernman zer alokasyon later dan en fason pli responsab. Enn bann revizyon dan sa polisi i annan pour fer avek abilite finansyel ki dimoun pou aprezan bezwen montre letan zot fer laplikasyon pour later, ki pou en sonm 1.2 milyon roupi. Sa i vedir ki sistenm pwen pa pou aplike pour alokasyon later. An se ki konsern abilite finansyel, andan nou premye, nou definisyon ki nou servi li, i plito en mezir abilite nou bann kliyan pour zot kapab pa zis aste zot later, me selman an menm tan pour zot kapab devlop sa morso later. Dan sa konponan financial ability, i enkli sa kou later, an prensip li menm li, i annan pour fer osi bann serten cost ki nou santi tou dimoun ki annan pour fer avek en devlopman, i bezwen fer preparasyon teren, miray, kas ros, koup pye dibwa, and so forth, bann fees ki asosye avek architectural fee, engineering fees, surveying fees pour topo surveys, ki Planning konmela i egzize, demande baze lo kalite teren ki nou annan. And then, of course, cost of borrowing pour fer sa lakaz, ki enkli osi bann legal fees, administrative fees pour labank, and of course, mortgage insurance protection. Over the years, i annan bann diferan iteration of sa financial ability. Ler nou ti konmans LPS 2017, i ti ganny per gat 5 kek mil, and then it was revised downwards. E 2021, baze lo lanons ki nou ti fer an Mars 2022, nou ti reget en pti kou sitiasyon avek bann fakter eksteryer, savedir kou konstriksyon, the cost of borrowing avek tou bann lezot zafer avek kalite teren ki nou ti annan. I ti ganny revize pour vin 1.2 milyon. Planning i santi avek Departman CIA, byensir, ki avek bann limitasyon ki pe ese nou, bann teren ki challenging, 1.2 is fairly reasonable. We're not saying pour dir ou bezwen 1.2 milyon pour aste en morso later, me selman pour aste, devlope avek tou bann lezot fees ki vin avek, parey mon'n mansyonnen. Sa sanzman i pa pou afekte bann dimoun ki pe apply later obor next to parent, ki li son abilite finansyel i reste parey. E i pou annan en pti sanzman osi ki nou pou fer dan fason ki nou administre sa. E sa i pou vin dan lesans ki avan, bann dimoun ki deza dan nou sistenm, nou pa pou ale pou al dir zot remontre nou abilite 1.2. Nou pou zis dir, ou dir, this is paramet. At the time of alokasyon, ou pou konnen egzakteman kwa ki paramet minister, paramet gouvernman, e ou pou bezwen satisfer nou at that time pour dir ou annan sa mwayen. E zis parey nenport alokasyon ki nou fer, nou verifye pour dir bann dimoun, nou bann aplikan, i napa propriyete, zot napa aplikasyon lakaz, ouswa pa dan pipeline pour lakaz, ouswa permission to build. Bann due diligence ki nou fer, nou pou still carry out. Par kont, tou bann dimoun ki pou fer bann aplikasyon de nouvo la, going forward, zot pou bezwen satisfer bann kriter avan ki nou take on board sa aplikasyon, nou dir, be, ok, la nou en kliyan ki pe espere lo nou lalis. Msye Barbé in osi dir ki son minister pe travay lo en lalis laplikasyon later ki kredib pour zot kapab vreman konnen konbyen dimoun ki ankor pe esper en kare later avek gouvernman. Sa revizyon dan sa lalis pou fer dan de faz. Nou pe fer de keksoz dan de faz. E sa i pou konplimant sa land inventory ki nou pe koze avek nou proze, nou progranm Land Bank, e ki ava ed nou fer short term avek long term planning en pti pe pli byen. So, staz 1 ki nou pou fer, e pou ariv letan apropriye ki minister pou lanse sa ki mon pe al mansyonnen la, i pa pou ozordi. e kekfwa towards the lafen di mwan Me. StarZen se ki nou pe ankouraz bann dimoun ki'n fer en aplikasyon avek Minister way, way back, avan 2017, si ou'n fer aplikasyon land bank avek Minister, ou pa'n pas dan land point system at all, ou pa'n vini pour bann diferan rezon, si ou pa ti dan pei, ou ti malad, ou pa'n tande, nou pou donn sa bann dimoun en sans pour zot kapab at least remontre nou pour dir zot enterese. Of course, zot bezwen meet sa bann kriter de baz, parey nou'n koze, pour nou kapab ganny capture tou nou bann dimoun. E nou pou donn zot en dele letan pour zot kapab at least fer sa. Ler nou pou lanse, nou pou dir zot egzakteman kan nou pou ouver, kan nou pou fermen. E si ou pa vini dan bann peryod letan apre sa, nou pou zis close ou application, ou pa pou kapab tournen apre. Apre sa legzersis dir nou, nou ti annan en vye land bank application. Dezyenm faz, i pou kouver bann ki annan en vye aplikasyon avek nou via Commercial Land Bank, me selman ki'n deza fer en tranzaksyon avek Minister, ti deza en prose. It can be, zot ti'n deza annan en aplikasyon land bank, apre zot in war en parcel, zot in idantifye, avan 2017 zot in apply pour sa, zot pa'n ganny larepons, ouswa zot in ganny larepons ki zot pa'n kontan, apre zot pa'n zanmen tournen pas dan point system, me selman zot still annan en dezir pour apply pour en kare later. So, dezyenm faz, apre sa premye faz, nou pou osi ankouraz sa bann dimoun pour touch base avek nou pour nou kapab get egzakteman konbyen bann dimoun ki ankor still enterese, e pull out, once ki ganny zot lenformasyon, pull out zot bann dosye neseser pour nou kapab war egzakteman eski zot ti'n ganny larepons, zot pa'n ganny larepons. Si zot in ganny larepons, la i bezwen pran desizyon si larepons ti negativ, whether or not i pou reste lo nou lalis. Si son dosye ti pe al dan en direksyon kot i ti pou ganny kare later, nou ava konnen pour dir, be OK, madanm, ou pa'n ganny feedback. La ou feedback, nou pou finaliz ou dosye pour kapab ale. E si zot pa enterese, nou a konnen pour dir dimoun pa enterese altogether. E nou ava annan en lalis ki nou a konnen pour dir, OK, this is the list that we have to work with. La prezan nou ava get en pti pe an liny avek sa land inventory, kantite later ki nou annan, e kantite kare later nou bezwen planifye pour nou kapab tire, ki resours finansyel nou pou bezwen. En lot revizyon ki pou annan dan polisi alokasyon later i konsern bann later gouvernman kot lenfrastriktir tel ki semen avek elektrisite pa ankor ganny fer. E swivan desizyon Konsey Minis mwan pase, Minister pour Later ek Lakaz pe travay lo en polisi ki pou permet dimoun aste sa bann kare later. Nou'n rod endorsement Cabinet pour nou kapab at least konmans explore bann posibilite ki nou kapab at least vann bann kare san lenfrastriktir avek bann dimoun ki annan mwayen, pour met en framework an plas, travay avek bann lezot departman, met en framework an plas ki nou kapab at least tender bann plots ki napa lenfrastriktir, napa utilities, avek en serten group kliyan ki kapab afford. Me selman vin avek en framework ki pou marse, ki kapab at least konplimant en pti pe sa progranm Land Bank. Akoz Land Bank nou tann pou esper bidze avek gouvernman pour nou fer semen, met delo avek elektrisite avan ki nou vann bann plot. Be si nou konnen, nou konstate pour dir annan bann aplikan ki annan sa abilite finansyel, e nou bezwen zis vin avek en framework pour nou kapab ankouraz sa bann aplikan pour dir, be OK, this is a framework. La bann plot ki nou kapab met a dispozisyon e ki mannyer nou kapab at least bouze avek sa tranzaksyon, ki fason ki tir en pti pe sa burden lo gouvernman konman zis sa aksyonner, me i fer nou vin en pti pe, bouz en pti pe lo laliny konman fasilitater. Komite pour Lorganizasyon Selebrasyon Nasyonal in lans en lapel pour nenport biznes anrezistre pour fer laplikasyon pour partisip dan bann aktivite nasyonal an Zen. I annan plizyer aktivite ki'n planifye, enkli show mizikal, parad, sware moutya, en relay otour Mahé ek Praslin e bazar nasyonal. Le 18 Zen i dan egzakteman 6 semenn e Komite pour Lorganizasyon Selebrasyon Nasyonal in partaz plan ki zot annan pour selebrasyon sa lannen. Sa i en lazournen nasyonal, en lafet nasyonal pour Sesel, pour Seselwa. E ou pa kapab fer en lafet si tou dimoun pa partisipe. So, i annan kantite loportinite pour zot partisipe dan sa bann aktivite, prensipalman dan de lafet nasyonal, dan zournen Konstitisyon, le 18 Zen. E sa pou ganny selebre parey tradisyonnelman nou'n fer avek sa seremoni mont paviyon. Apre, lot aktivite prensipal se zournen Lendepandans, le 29 Zen, ki ankor enn fwa pou annan parad militer tradisyonnel, e pou fer lo semen ankor, si mon pa tronpe, trwazyenm fwa nou fer lo semen. E pou prensipalman menm larout ki nou ti fer lannen pase. Apard ki sa de levennman prensipal, i annan plizyer lezot aktivite dan plan pour sa de selebrasyon, enkli bann aktivite kiltirel. Swivan sikse lannen pase, letan nou ti fer sa sware moutya dan Gordon Square, sa lannen osi nou'n dir, be OK, nou bezwen repete. Sanmdi le 22, Depi bomaten i ava annan aktivite, epi sa moutya avek labrin, epi pli tar dan lannwit i ava kontinyen. Pour sa, nou ava ankouraz bann dimoun ki abitye desann pour vin vann bann prodwi, pour zot kapab ganny kontak avek sa dimoun ki'n ganny sa tender, mon ava fer zot konnen apre lekel ki'n gannyen. Osi le 28 ek le 29, i pou annan en aktivite, nou pou apel li en National Fair, me pou annan bann prodwi hortikiltir, lagrikiltir, e osi nou pou annan bann aktivite kiltirel. Apre osi le 29, la osi son aswar nou pou annan en musical show, sa i pou ganny fer apre parad. Akoz i en aktivite ki pour nanryen. Tou dimoun i kapab desann, fanmir vini, vin partisipe. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, in dir ki bann biznes ki oule partisipe i bezwen anrezistre avan ki zot fer laplikasyon. Lo Gordon Square li menm li, nou pe konmans aktivite apartir Vandredi le 28 bomaten. La mon pe lans en lapel avek bann biznes ki, par egzanp, ki annan bann gro manze, bann prodwi alimanter pour zot partisipe. Nou pe ankouraz bann dimoun ki fer bann prodiksyon lokal, par egzanp, manze lokal, bann handicrafts lokal, sa osi nou pe demann zot pour partisipe aktivman pandan sa de zour. Me zeneralman, nou pe lans lapel avek tou biznes ki enterese pour pran kontak avek nou lofis pour zot pran form laplikasyon. Lanrezistreman i konmanse apartir demen, so okenn biznes ki enterese, nou pe lans en lapel osi pour okenn, par egzanp, mizisyen, artis ki ti le vin perform, akoz nou le met en pti pe pour kapab annan en pe lanbyans pour dimoun kapab vin kot bann stall, definitivman i bezwen annan keksoz ki pe atrakte zot. Sa lannen, zot ekspekte ki sa parad pou pli gran ki zot in fer lo semen dan sa bann dernyen lannen. Parad pour sa lannen, i pou en parad militer parey labitid, e i pou demare avek en flypast, epi pou swiv par bann platoon ki pou marse. Ler nou bann platoon in fini pase, nou pou annan nou bann asset osi ki nou'n remet li ankor dan parad sa lannen. Pour sa lannen, nou ekspekte annan apepre en 25 platoon dimoun ki pou marse, e apepre en trantenn asset sorti kot Lafors Defans li menm, lapolis avek SFRSA. Sa lannen, sa komite in deside organiz en relay ki pou fer lo en baz distrik. I pou fer lo Mahé ek Praslin, larout lo Mahé pou anviron 100 kilomet e i pou fer letour Mahé. Komite in deside pour organiz en Unity Relay. Nou anvi ki tou bann distrik i form en lekip. Me selman, lakours i pou konmans 7 er bomaten. E letan tou bann dimoun i ale, i pou annan bann lezot aktivite ki pou annan dan stad. Akoz nou le fer li en pti pe lo kote lasante, so nou le ki i annan bann aktivite, parey bann test ki kapab ganny fer, dimoun i vini. So an fanmir, dimoun i a kapab reste lo stad ziska ler tou bann lekip i retournen. Ki nou pe demande, akoz ki sennla nou pe fer li par distrik, konmsi nou le ki in the end, ou konnen lekel sa distrik ki'n pli for, ki'n sorti premye. E alors, nenport ki dimoun ki anvi taye, ki anvi pran par dan sa relay, zot annan pour zot kontakte zot DA dan zot distrik. Premye pri i 10 000 roupi, apre i annan en trophy. Me selman son vre bi par deryer, i pa sa konpetisyon, i pa sa pri, me ki nou anvi ki nou annan bann dimoun ki pe, sa linite ki nou anmennen dan distrik, savedir dan Sesel. Plis lenformasyon lo bann aktivite pou pase avek piblik pli tar, selman komite i oule ki dimoun i vin partisipe, swa konman bann vander pour demontre zot prodwi, oubyen konman sitwayen pour apresye bann aktivite. Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal in ozordi kontinyen kestyonn serten antite an relasyon avek rapor Oditer Zeneral pour lannen 2022. Parmi bann antite ki'n reponn kestyon FPAC ozordi ti Seychelles Parks and Gardens Authority, ki ti vin an egzistans an 2022. Sa ti en fizyon Seychelles National Parks Authority e National Botanical Gardens Foundation. Se zisteman bann depans ki'n fer kot napa dokiman relevan konman laprev ki ti parmi kestyon bann manm FPAC, osi byen ki Chairman Sebastien Pillay pour Sef Egzekitif Lotorite, Alain Cedras. Ozordi, letan in pase, in egzaminen pour dir i annan 62 peyman ki'n ganny fer, en total en pti pe plis ki 2 milyon roupi pandan lannen. E dan sis enstans, i annan peyman ki napa dokiman relevan, tel parey son payment voucher pa atase avek lezot dokiman. Eski zot in kapab idantifye kote i ete sa bann payment voucher? Si zot in kapab ganny en kopi? E mon lot kestyon se ki zot in fer zefor pour reganny payment voucher atraver Trezor, vi ki nou konnen i annan de kopi ki ganny fer? Pour sa premye kestyon lo use of goods and services, fason ki ladministrasyon Botanik ki ti pe vini, akoz mon ti'n vin zwenn en sistenm, mon ti'n fek antre, i ti pran en pe letan pour nou kapab etabli nouvo sistenm. E pour sa bann issues vouchers, tou sa bann peyman ti pe ganny administre par Minister Finans letan mon ti vini. Mon ti napa okenn lotorizasyon pour met keksoz, nouvo keksoz an plas, akoz i ti deza annan en sistenm ziska ler nou ti dan en faz tranzisyon, kot nou ti konnen pour annan en merger, e nou ti konnen pour dir keksoz pou sanze. Nou ti ekspekte dan sa menm lannen 2021, me i ti ariv Avril 2022. E tou bann peyman ki nou ti fer, tou bann dokiman i ti al kot Minister Finans. Zot bezwen en kopi. Akoz nou pa ti ankor etabli en sistenm kot SPGA ki nou ti pe anvi kree pour nou kit sa sistenm. Kestyon pa'n ganny reponn. Sa ki nou pe demande se eski zot in retourn, eski zot in vwar sa bann payment vouchers? Si zot pa ankor vwar, then nou pou bezwen rod en fason, akoz oditer i bezwen ferm sa query. I en query ki Oditer Zeneral in raise. E i pou repet sa query, menm si zot in fermen. I pou reste anomali. So nou bezwen fer sir pour dir nou kapab rezoud sa query. Alors nou ti a kontan konnen, zot in ganny sa query from Oditer Zeneral, eski zot in kapab locate sa bann payment vouchers? Parey mon'n dir dan mon larepons, si pou annan sa bann payment voucher, i pou ganny trouve kot Minister Finans. Akoz se zot ki ti pe administre fully. Napa en kopi dan nou sistenm akoz ti napa en prosedir an plas kot nou kit en kopi. So, nou lekip i kapab fer sir pour dir nou locate sa kopi sa bann vouchers kot Minister Finans akoz se zot ki ti pe administre NBGF. Pour fer sa bann peyman, somebody in bezwen donn approval. Lekel ki ti donn approval pour fer sa bann peyman? Tou bann peyman ki ti ganny approval, i pas atraver sistenm NBGF ki ti pe administre par Minister Finans. So, se sa prosedir ki ti annan an plas. Ti napa personn alatet NBGF sa letan? Mon ki ti'n vini, me selman mon ti napa bokou pouvwar akoz mon ti interim. An menm tan, tou bann keksoz ki annan pour fer avek NBGF, se Minister Finans ki ti pe donn bann direktiv ki pou fer. Nou'n deza bezwen fer travay avek NBGF dan lepase, akoz zisteman konsern ki nou ti annan dan lafason ki reveni ti pe ganny kolekte. La in raise en konsern akoz pour mwan sa sonm ki zot in nonmen, sa kantite peye, sa bann peyman, i annan sis ladan ki nou pa kapab sertifye basically currently. Now, en dimoun i bezwen donn approval pour fer sa bann peyman. I pa kapab sa zofisye Minister Finans in pran lo li menm pour donn sa bann peyman. Bezwen dimoun i donn approval. So bezwen en record somewhere kot ou a ou nivo oubyen a nivo lot dimoun ki sa bann peyman in ganny fer. Dezyenmman, even ler kont i ganny, bann accounts officer i centralized, but the accounts are not centralized, i ganny garde dan sa line ministries, i ganny garde lo nivo NBGF. Akoz ki mannyer Oditer Zeneral in kapab ganny akse avek pour li kapab fer son lodit? Ou konpran mwan? So i bezwen en travay ki ganny fer pour locate sa bann dokiman. Ben nou pou retourn lo la, apre nou ava les Onorab kontinyen, nou konpran ou leksplikasyon, e nou note sa i ava en kestyon ki nou pou demann Minister Finans, akoz nou pou zwenn zot, regarding sa bann peyman an kestyon, an se ki konsern NBGF sa letan. Isaac Jenga Katitu, O Komiser Kenya pour Sesel, ki baze Dar es Salaam, Latanzani, in prezant son let akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan, State House, bomaten. O Komiser Katitu, i dir, in diskit plizyer size korperasyon avek Prezidan Ramkalawan, tel ki lapes, sekirite maritim, tourizm, ledikasyon, parmi lezot. I ti osi rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Ahmed Afif. Isaac Njenga Katitu i premye O Komiser Kenya ki akredite Sesel. I ti ganny akonpannyen lo son vizit avek son madanm e Sekreter Prensipal Zafer Etranzer, Vivienne Fogh-Tav. i dekrir son rankont avek Prezidan Ramkalawan konman friktie, kot zot in diskit lo plizyer landrwa kot le de pei i kapab ogmant e amelyor korporasyon. In osi koz lo bann loportinite korporasyon, sirtou dan domenn maritim e tourizm. Msye Gitatou in dir i pou kontinyen amelyor sa bon relasyon ki egziste pour plizyer lannen ant Sesel ek Kenya. You know, we had a problem of piracy, then it stopped for a duration of almost like 10 years, when our forces together with partner countries went into Somalia. But now we see a resurgence of that. These are some of the discussions that I had with His Excellency, and how we can enhance the cooperation that already exists between our two countries in the maritime security, defense, intelligence sharing, and that would help us to, you know, to have the capacity to deal with this vice at our cost. We also have a menace in the region that is not just limited to our region, but it's a global menace of drug trafficking and drug usage, because drug usage sometimes is funded by criminal activity. So transnational crime, you cannot fight it as a country alone. You can only do it successfully if you're in partnership with others, and particularly those you are with in close proximity or in neighborhood. So this is an area that we discussed, that we need to revamp our cooperation. Let me also mention the area of agriculture. Kenya has, over the years, done very well in the field of agriculture. We don't have a very huge chunk of land in terms of percentage of arable land, but in the land that we have, we have maximized output. This is something that we can be able to share with the Republic of Seychelles and the Seychellois community. So already there exists some cooperation between the, I think, School of Agriculture and the Egerton University, one of our premier institutions in the field of agriculture, technology and livestock production. But also, Kenyans can learn from Seychelles on the fisheries and blue economy. Seychelles has done extremely well in fisheries. You know, now you have developed to a very huge extent aquaculture, and you're doing also fish caging. You have done very well in production and processing of tuna, and this is an area that we hope to learn from Seychelles and build our capacity. And indeed, we have quite a number of Kenyans working in these factories, in the fisheries, offshore in the, I mean, the tuna factory, and offshore in the fishing vessels, and we hope to be able to learn from yourselves. We have many areas we think we can be able to build sound cooperation on the field of health sector, the field of education. We have a number of Kenyan educators here doing a very good job, I believe, particularly in the secondary level. And we hope that, you know, we can develop, and we just discussed this with His Excellency, a program of even internship and student exchanges. We can push it further to even teachers exchanges so that we learn from each other's practice and we see what it is that we can be able to do to lift up our standards of education, because we are not competing among ourselves, we are competing against the entire globe with the kind of graduates that we bring out of our high schools and even in our universities. O Komiser Gitatou i dir son akreditasyon i swivan bon relasyon e osi plizyer lagreman korporasyon ki Prezidan Ramkalawan ti sinyen pandan son rankont avek ansyen Prezidan Kenya, Uhuru Kenyatta. We had a total of about 10 MOUs that were signed in various fields, some of which I've mentioned, some of which I have not mentioned, because there are many mutual legal assistance and many areas of cooperation. And my being here is to just give impetus to that. In osi koz lo lanmitye ki egziste ant bann Seselwa ki reste e travay Kenya e osi bann Kenyen ki reste e travay Sesel. Personally, I was privileged to grow up with some Seychellois families about 380 kilometers west of Nairobi in a small town called Kitale. So we have interacted with Seychellois, and they are all over in different parts of the country, contributing immensely to the development of our nation and the building of our economy. Likewise, we have some Kenyan community here in Seychelles, working in various sectors, particularly in fisheries and maritime activities. We have some in the education sector. We have a number in the tourism and hospitality sector. And so, indeed, we have a robust relationship that has been in existence. Indeed, we have share Indian Ocean boundaries or territorial waters. We have boundaries in the Indian Ocean. And so that also means that we have to coexist not just as neighbors, but also as friends, helping one another. O Komiser Guy Tatoo i dir apard misyon travay, li e son madanm in swazir Sesel konman destinasyon pour en dezyenm lune de miel, zot pe selebre 16yenm laniverser zot maryaz. Seychelles has excelled in being a premium tourism destination. I particularly, on a personal level with my wife, have had a great desire to visit Seychelles. When we had our wedding many years ago, we had contemplated coming for honeymoon in Seychelles. It is a great attraction. It's a lovely country, lovely weather, lovely people, beautiful beaches, and, you know, very good contrast with the lovely mountains and landscapes here. And we can complement each other with the safaris that Kenya is known for, the, you know, world-renowned Masai Mara and other game reserves that we have. And we can have tourists visiting Kenya as well as completing their trip in Seychelles and vice versa. O Komiser Guy Tatoo pou baze Dar es Salaam, la Tanzanie. Sesel e Kenya ti etablir relasyon diplomatik le 10 Zanvye 1990. Mersi pour swiv.